правительстве. На встрече говорили об обеспечении безопасности стратегических объектах и местах скопления населения. По данному вопросу Рамзан Кадыров предложил назначить ответственного, чтобы он регулярно проводил проверки. В качестве основного вопроса говорили также о координации действий федеральных и республиканских силовых структур. По мнению главы региона, из-за недостаточного взаимодействия появляются погрехи для деятельности террористов. В качестве примера Рамзан Кадыров привёл случай, недавно произошедший в Центорое. Я же не поднимаю этот вопрос для того, чтобы просто обсудить, а чтобы впредь не допускалось такое. Вот чтобы было взаимодействие, чтобы мы служили и выполняли все поставленные задачи совместно. И выходили, и заходили, и уничтожали, чтобы у нас было конкретное взаимодействие. Мы там, мы решили, там это не проблема. Если зайдут, решим, не проблема. Я почему ставлю этот пример, это последнее событие у нас. Поэтому я ставлю этот вопрос перед вами. И чтобы вы давали соответствующие поручения своим комендантам, которые работают в районах, в городах, чтобы не на словах были у них взаимодействия, а реально. Много вопросов вызвала и деятельность Следственного комитета. По словам Рамзана Кадырова, следствия часто затягиваются, с рабочих мест отзываются свидетели, проходящие по тем или иным делам. Как считает глава республики, процедура рассмотрения уголовных дел нуждается в упрощении. Мы все несём одновременно ответственность за эту республику, за этот регион перед руководством. Если у нас будет хорошее взаимопонимание, взаимодействие и планирование правильно специальных мероприятий, то у нас этих вопросов не возникло бы. Да, у нас появляется вот срочная информация, и нужно бывает выехать. Мы и сразу приглашаем туда следственную оперативную группу. По примирению граждан призвана не только разрешать уже возникшие конфликты между людьми, в первую очередь богословы, которые входят в неё, должны работать с людьми и рассказывать, к чему приводят необдуманные и скоропалительные поступки. Именно этому вопросу сегодня глава республики Рамзан Кадыров на встрече с религиозными деятелями отвёл главное место. Вай махкара питанаш дӀадахар, вай адамаш вовшийн мостагӀалла дӀадаккхар, вай адамаш мостагӀалла дӀадаккхар, вовшийн барт чӀагӀбар. Иза дона. Ду вай махкахь уггар чӀогӀа оьшуш дерг. Шина стаг барт хилча, аша хьадисехь Дала ша кхолламнарг ша ву бо. Да дона, вай да мо а дона. Уггаре хьалха ша муфти волчун, вай первый президент ю дона, глава администрации волуш президент даим бохург дона, даим вай кхайкхам бинарг дона. Цул хьалха дӀабаханчара ойла еш даиман дона. Шайна тӀехь гайтинарг вайна дона. Вовшийн дона бертахь хила дезар, вовшийн дона гечдеш хилар, Дала вай гечдеш хила боху дела, пайхамар Делан салам-маршалла гечдеш хила боху дела дона. Иштта вай ойла еш баьхна, цундела вай беш болу болх. Муьлхха хӀума доьжчий, цунах вай чекх вовшахкхетта, вай дона, дешнех аьттонаш ца хуьлу, Ӏабаха, схьабаха, тӀаккха дикачунех тӀаьхьа баш аьттонаш ца хуьлу, тӀаккха хӀума доьжча Ӏедал балхаллашна сиха хаьа иза. Дешна а хаьа делахь сиха дона, хӀунда аьлча хӀокху хьархи лахьан хӀора дийнахь и хууш хуьлу. Цундела вай тахана, ас постоянно действующий дона, комиссия аьлла дона. Вовшахтоьхна по национальному примирению аьлла комиссия, сой дона, аша бакъволахь, цуьнан председатель хӀоттийна, вайна атта хилийта дона. Иццалц дона вай первый президента при муфтияте дона, атта шо де комиссия дона, цундела вай дуккха дона, и тӀехь болх бан безаш хила дела, тӀаккха дуккха вайна дона, и дойнаш долуш долу дела, кхин и дойнаш ца дожийта дона, комиссино болх беш, цара хилла суьрташ дийца а дуьйцуш, тӀаккха дона дикачу наха тӀехь болх беш дона, ахьа аьлла, вай махкахь барт, иман, ислам чӀагӀдойла, вовшийн дашар, дезар чӀагӀдойла, вайна юкъахь цхьана нахана моьттур ду вай, хьуьнчу баханчохь тӀаьхьа дона, цаьрца уьш хьалаьцчий, вийчий дона, уьш вай дан лаьаш деш ду моьттур ду. Уьш дона, валлахӀи дона, хӀора сотрудник эр ду-кх цуьнан дона, вай накъост каргеза иза араваьллачун дагахь дерг. Везан Дела, кхетар вац те хӀора гӀоле ерш верг, везан Дела, хӀума лачкъо воьдуш верг, дона, ца лачкъош Ӏийр вац те, кӀара а молуш верг Ӏад Ӏийр вац, зулам ца деш дона, бохуш, дог ойла а йолуш, делахь, ца кхеташ верг, ахь кхета ца кхетийча, ахь цуьнга Дала бохург, пайхамара бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дона, эвлаяаш бохург, Ӏедало бохург, и кхеташ ца хилча, иза цуьнца тӀом ца бича, и чу ца воьлча, тӀаккха ша хьалоцуш дона, вер нисло, цундела тӀаккха цхьа нахана делахь дона, шен кӀант хьуьнан чу ваханчун дона, цо кхечу кепара ойла йийр ю. Делахь тахана машар бан гӀерташ, юкъара девнаш дӀадаха гӀерташ бохуш, а тхайн тхан бераш-м дайа деза боху хӀокхара аьлла. Валлахи, биллахи, таллахи, дона, Дела еза юкъа дона, цхьа стаг Нохчийчохь ца валийта хӀокху адамийн къематде дона. Вай Ӏалаш вай кхетавар. Цундела вай дона, Ӏеламчу наха, пайхамаран цӀийнах болчара, Делера салам-маршалла дона, Делера салам дона, цаьрга эвлаяийн тӀаьхьенаш болчаьрга вай кхайкхамаш байтар хӀун ду? Вай чохь барт хилийтар, хьуьнан чу ма гӀара шу, бусалба дин, гӀазот бохург дона, хьо хьуьнан чу вахана ца даьккхича, ахь Делан некъахь ерг ву, иза гӀазот дара дона, иза некъахь валар, иза шахӀид гӀазотехь дӀакхелхинарг вара, бохуш, дуьйцу вай дона. Иза гӀазоте дона билгал волуш, бехкамаш хӀун бу ца хууш, леш нах бу, шайн гӀазотехь леш бу, моьттуш кхана дона къематдийнахь дона дакъазбар хир бу бохуш дуьйцу, аша хьан дуьйцу Къуръано, жайно боху и бохуш. Цундела и ша дерриге кхетош вай хиор вай дона болх бархьама. Иштта кхоьллина ю комисси дона. Бо юха боху ас. Нагахь санна шен кӀант вай дона, вайгахь ницкъ бара аьлла, хьуьнан чу вахана. Ле вайгахь дона, уьш байча дона, вай цхьамма талур ду вай дона, вай чӀогӀа кӀентий ду, вай чӀогӀа Ӏедал ду аьлла дагахь долуш, шен дона хьуьнан чу вахана цхьаъ вийна моьттуш да-нана далахь, валлахи, шу чӀогӀа долу, ас царна къинтӀера довла боху, ца ваьлча денна. Вай ша дерг бусалба долуш нохчий ду. Дуьнен чохь вай жоп дала дезаш ду, вай дин чу нах кхана догӀу къематдийнахь хьала вай жоп дала дезаш ду вай. Цундела Делах кхерар уггаре хьалха. Делах кхерар уггаре хьалха а долуш, Дала мукъ лахь вай дӀахьоьгуш ду. Делан дин чӀагӀдархьама, шариӀат, тӀарикъат чӀагӀдархьама. ХӀунда аьлча аша хьан дуьйцу юха дона, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, аьлла, и ваххабисташ, уьш, цаьрца тӀом бинарш, цаьрца тӀом беш декъала хуьлу, уьш байина ялсамане гӀур ву аьлла. Вай дона хьалха вай бехкаш, и нах царна тӀаьхьахӀиттар бахьана долуш. Вай дона, и вай нах царна тӀаьхьахӀиттар бахьана долуш, хьуьнан чу бахар бахьана долуш, и вай бехк хеташ, и вай бехк болун дела вай хьехамаш беш бу, вай кхайкхамаш беш бу, вай хьуьнан чуьра герз охьа а дина цӀа веанарг цӀахь дона ларвеш ву, Ӏедал балха хӀоттош ву. ТӀаккха и хӀунда леладо вай дона, тӀаьхьа а долу дехарш хӀунда до вай, вайн Далла хьалха жоп дала дона, хала хир долу дела, вай гӀалат даьлча. Тахана-м вай дона кӀелхьардовлар ду цунах дона, тахана долчу ситуаци, дона, тахана долчу хьалца. Кхана долуш, къематдийнахь вай кӀелхьардовла меттиг хир яц цигахь дона, ахь адвокат хир вац, ахча делча откупить веш следователь хир вац. Цундела Дала мукъ лахь вай ойла, дог-ойла дона, вай нисъе гӀерташ ду вай. Цундела ас тахана шу хьакхайкхина, и комисси дона, и болх чӀагӀбархьама, условия создавать еш, шу вайга адам дона, дов хилла ца Ӏаш, стаг велла ца Ӏаш, массо а меттехь долуш долу хӀума дона, чекх дӀадерзош, царна тӀаьхьахӀиттар бахьана. За последние две недели благодаря комиссии к примирению удалось привести более 70 семей. По словам муфтия республики, это были конфликты разной сложности. Но, несмотря на это, благодаря авторитету главы республики, эти люди пришли к примирению. 95 дов дара вайн гучудаьлла, царах 50 уже дӀадирзина ду. ТӀаккха юха кӀирнах цхьацца денош билгалдичхьана тӀебаха безаш цхьаъ-шиъ дов, жоп делла дов ду. Оцу дисинчу 55 довнех, 56 ду уьш, царах 36 уже положительно шаьш решить дийр ду аьлла, жопаш делла ду вайна, юха болх бан безаш тӀехь. И ялх дов ас хьалха вайга ма-аллара, Рамзан, уьш чӀогӀа луьра ду, луьра-м уьш диснарш дерриге ду, делахь цара Дала мукъ лахь шаьш жоп лур ду аьлла, иштта ша вайна. Важахь дийцина дойтуш чӀогӀа иштта валар-висар доцуш фиксировать дина дацара, Дала мукъ лахь уьш фиксировать дийр ду. ХӀора ден аьлча санна, Дала мукъ лахь царна юкъа маслаӀаташ деш иштта. ХӀора ден машарш беш ду, иштта уьш цхьа дош дашера даьлла, я машен тӀетта кхетта, кхетта, я зуда, я дийна хьаяьккхина, иштта дош долу довнаш уьш, мел ду, хӀун ду фиксировать дийр ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха тахана иштта вай лераме нах хьагулбина, тӀаккха вай Ӏеламнах цхьаьна а тоьхна комисси хилар доккха ниӀмат ду. На постсоветском пространстве цхьана меттехь яц, Рамзан, иштта комисси, тӀаккха вай хӀара дӀадоладар наха вайгара масал эцна. Тхо хӀинца де хьалха довнаш жоп лур дац аьлла дош долу довнаш Делан дуьхьа, пайхамар дуьхьа, паччахь дуьхьа жоп делла шаьш бохуш оцу наха иштта делла жоьпаш дара, иштта хилла машарш бара уьш. ТӀаккха цхьана къонахчо элира, ша телевизор чу Рамзана шу дӀакхайкхина, и къамел дича ша вилхира аьлла, деллахь. Кху чохь и шен кӀант вийна, цуьнан балийна, гӀайгӀина, и бала даг чӀогӀа болуш Ӏаш волу. Шеца бала а хилла, деш ву-кх хӀара болх аьлла, ша вилхира, и дов дити ша аьлла, цо шена тӀе ма вахана, и дита а дитара. Дела реза хилла и девнаш дитина, и жоьпаш делла къинтӀера бевллачу нахана. Хала хӀума ду иза, хӀоранна вай шех вуставелчхьана, цхьа а бехк боцуш шен цуьра я доьзалхо, я ваша, я кхин гергара стаг вийча хӀоранна шех вуставелчхьана хуур ду. Уьш шайн ийман, ислам хиларна бина болх бу. Дала мукъ лахь, Рамзан, хӀокху тӀехь дийнахь, буьйсанна доцуш вайн муфтиятехь оперативный штаб ю-кх, и круглосуточно дежурить деш бохьуш, мичча хенахь вайгахь телефон тоьхча, муьлххачу девнна оперативно дӀадаха, хьовса, массо а агӀор иза сецна даьлла, иштта болх беш круглосуточный и оперативный штаб ю, телефонаш массара къеданаш кагӀар оха дӀаелла ю мичча хенахь. Оцу тӀехь къахьоьгур ду хьуна, Рамзан, Дала хьуна Дела реза хилла тхуна иштта гӀо дарна, тхуна иштта оцу тӀехь тхуна бӀаьрг биллина хьо хиларна. Несмотря на трагические происшествия, из-за которых происходят многие ссоры между семьями, нужно всё сделать, чтобы их примирить, подчеркнул глава республики. Раздоры между людьми к добру не приводят, несмотря на обстоятельства, нужно уметь прощать, отметил Кадыров. И богословы, которые входят в данную комиссию, должны об этом говорить с людьми. Дов даккха ца даккхийта, дов ца хилийта, собаре хилийта дона. Вай хьехамаш бан бу вай, делахь дона, вай мелла и сов баха беза, иза дона дехар ду со дона, хьехам хьо беш хилча, сиха шайтӀа, сиха ма вай дона, хьо сиха ма велла, хьо шайтӀан караван ву. Цо тӀаккха, цо аса шу дӀадуьйцу, хазахбар дуьйцу со, цхьа тӀеӀоттаделла, цо сиха ло. Хьо со дона метта веанча, делахь, хьо шайтӀан караван лах со дона. Гуш ду хьо ша дегӀ везан дегӀ дона. Олий дона, дохкох волий. Хийла айса со шайтӀан караван хууш, но хийла айса дуьтур дац со, оьгӀазло дӀавоккхур ву, наказать вийр ву аьлла, стаг хийла дона со, паргӀатваьлча дона. И шайтӀан буккаг ву Дала мукъ лахь олий. Хийла дона цуьнца дона. Бертар айса дона, хьан ван мара йоккхий дона. Эндира вала олас дона. ХӀунда аьлча иштта и шайтӀан каравоьдуш ву, оьгӀаз ма вахана стаг. И шен болх ца беш Ӏаш дац. Цундела и цунах лаьцна хьехамаш дона. Радио чохь, брошюрка тӀехь, массо а агӀор вай, и цунах лаьцна хьехамаш бича вай дикачу нахе, Ӏеламчу нахе, къонахой болчу кӀенташка дона. Цунах цкъа а дика болх баьлла цхьа а вац. Стаг велларг, вийнарг ший и балехь хуьлу. Вийнарг кхин сов балехь хуьлу. И мух, и мел вон валахь, и мел вон хиллехь, и къаракъ молуш хиллехь, и мах толуш хиллехь, и ши дов хиллачул тӀаьхьа балехь хуьлу дона. Ша хуьлу, цуьнан доьзал хуьлу, цуьнан вевзаш везарг хуьлу балехь дона. Цундела вайн дона, Дала массо а дона, ша бахкийна пайхамарш, эвлаяаш дона, царна тӀехь вайн масал дитина-кх массо а дона. Адам доьзал гойтуш мультфильм ю-кх, массо а берана гина-кх и дона. Цуьнан ши кӀант дона, шайтӀано Ӏеха а вина, вешин ваша муха вейтина. И вайн масална дина ма ду Дала дона. Вайна хир дуй хаийта. ТӀаккха дона, иштта дона, пайхамар волчу заманчун дахар вайн масална дина ду, Делера салам-маршалла дона. Эвлаяийн дахар вайн масална дина ду. Цундела и ша дерриге дуьйцуш нахе дона, дӀакхайкхош вай, дийца ма дуьйцу вай дона. Дикачу нахе, зуькарехь берш дикачу нах бен ца боьду, маьждиге дика нах бен ца боьду дона. Мелла гӀо лелаш болчу нах юкъа воьдуш дона. ГӀо лелаш болчу нах юкъахь болх. Царна уьш кхетаво. Царна дийца. Царна дӀакхачо и дона. Иза тӀехь болх бан дона. Вай дуьххьал и дона. Долуш долу девнаш дӀадирзинчул тӀаьхьа. Иза хила лаьа ду суна дона, тӀаккха дона Дала цигахь дона. Вай депутат волуш волу Государственный Думе Адам дона. Цуьнан вай девнаш, вай нохчашкахь хилла ца Ӏа, Росси дӀабахана нах бу вовшийн девнаш лоруш. А иза дона, как раз дона, цуьнан заместитель дона, председатель комитета ву дона, по федерации дона, Россин муьлххачу регионе дӀа а вахана дона, муьлхха къамел дан йиш йолуш дона, бакъ йолуш ву Адам. Иза ву тӀаккха дона, вай Даудов Мухьаммад, ара ву дона, ву вай правительствехь болчу меттехь дона, миччахь хенахь дона, хӀуъу нах вовшахтоха беза, техника еза, хӀуъу деза, меллачу вай веза дона. Суна тӀекхачо деза, хӀуъу дара дона, комисси юкъахь дона. Иштта вай Хожан-Хьаьжа дона, комисси юкъахь бу тӀаккха. Пайхамар тӀаьхьенаш, эвлаяъ тӀаьхьенаш дона, юкъахь долуш, вай хилча Дала мукъ лахь вай цунах дона. Вай вовшахкхетар, иза беркат ду-кх Дала мукъ лахь. Иза беркат ду-кх Дала мукъ лахь, кхидӀа яц ду вай дона, Дала тӀаьхьа беркат йойла. В комиссию по примирению, созданную по решению главы республики, входят авторитетные богословы республики, также представители потомков семьи Кишиевых. По их словам, благодаря этому благому делу многим семьям удалось избежать продолжения трагедии кровной мести. Зарема Мудаева, Джамиль Ахмадов. Новости.